الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. Sining umma selleng malebbi yang insya Allah mammagi-magi pada engka manekki riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, werekkada kaminang maraja nasitinaja irampe ri lalenna iye assideppungetta ri lalenna onrong kaminang malebbi'e. Nasiduppai dua wettu malebbi, iyanaritu wettu esso Juma'e nennia wettunna uleng Ramalang. Mammagi-magi, insya Allah, nasaba engke massiduppa duae wettu kaminang malebbi, namancajiwi saba iyarega laleng napaturu Puang Allah Ta'ala pammasena lao ridi maneng. Na insya Allah, na engke Puang Allah Ta'ala naduppaiwi atanna nasibawai rio rennunna, iyanaritu pammasena insya Allah. Salawa namappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang senantiasa dinanti-nantikan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Namammagi-magi idi yang ke maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe, insya Allah mancajiki saisai umma'na Nabitta yappunnaiwi iyarega lolongengngi syafaat nanti di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Tomatoa malebbikkeng, sulessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang marajana Puang Allah Ta'ala, ada sekitar 6.666 ayat. Dan tidak kurang daripada 1.000, engka sekira-kira 1.000 ayatna Puang Allah Ta'ala yang bermakna ajjancingenna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Tidak kurang daripada 1.000 ayat di dalam Al-Quran menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji kepada umatnya, berjanji kepada hambanya. Pada-padanna ri lalenna akorang marajai, Allah Subhanahu wa Ta'ala majjanciwi dalam Al-Quran surah Ibrahim ayat 7. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Iyaro jancinna Puang Allah Ta'ala, mustiwi napaddupa Puang Allah Ta'ala. Bedai idi tolinoe, bedai idi rupa tauwe, biasa laloki malomo majjanci, nekia biasa de ifaddupai. Nekia Puang Allah Ta'ala tettei nafaddupa jancinna. Pappada-padanna makkedanna, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau syukkurukiwi sininna pappenyamekku, majeppu Puang Allah Ta'ala natambaiwi koritu. Na nigi-nigi tau madoraka lao ri pappenyamenna, majeppu Puang Allah Ta'ala paccallanna maserro maraja. Ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, barang siapa yang bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, maka Allah akan berjanji, Allah akan tambahkan, natambaiwi Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta atau panritae, makna daripada ditambahkan, iyanaritu wedding jaji natambaiwi eganna Puang Allah Ta'ala, nennia wedding jaji natambaiwi barakka'na Puang Allah Ta'ala ri sesena ro pappenyamengnge. Pertanyaannya, pekkogero carata icukkuruki sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda anre gurutta to panritae, carata pasilennaka sukkuru ri sesena pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ifakkegunai sibawa madeceng agi-agi pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala lao ri laleng anu nafariorennu Puang Allah Ta'ala. Dilaksanakan, dipergunakan sebaik-baik mungkin kenikmatan itu dalam tempat atau dalam jalur dan kondisi yang bisa mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng ri lino, isukkurukiwi, ifakkegunai sibawa madeceng iyaro atuo-tuongetta ri lino untuk paddupai ibadah, passompa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala acengkereng, kesehatan, ifakkegunai sibawa madeceng ero kesehatangnge untuk melaksanakan seluruh perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala pangkat dan jabatan, ifakkegunai sibawa madeceng pangkat dan jabatan yang Allah berikan untuk kemaslahatan umat dan kebaikan agama. Nawerekki Puang Allah Ta'ala waramparang, isukkurukiro pappenyameng waramparangnge, makkeda ipessui sai-sai sidekkana, yarega infak dan sedekahnya dikeluarkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuniro carata ifakkeguna iyarega isukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi natambaiwi Puang Allah Ta'ala, immagiro egana iyarega barakka'na. Nekia jamaah dimuliakan Allah, yakko engkaki madoraka, takkalupaki sukkurukiwi sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, maka wedding jaji Puang Allah Ta'ala nalai paimeng pappenyamenna secara paksa. Allah bisa jadi akan mengambil kenikmatan itu kepada hambanya secara paksa. Wedding jaji nalai Puang Allah Ta'ala dengan mewakilkan apinya, nanrei api. Wedding jaji nala nafasse Puang Allah Ta'ala, nala perantaraan pellolang, diambil oleh pencuri dan lain sebagainya. Apa yang tidak mungkin dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala kaminang maraja. Nah, cukup Allah mengatakan, "Kun fayakun," maka jadi, jadilah. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibole-boleki engka syukkuruki sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, naweddingi natambai. Karena itu ada janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ri lalenna akorang maraja majjanci Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 156, makkedana Puang Allah Ta'ala, "Fadhkuruni adzkurkum." Angngerakka tua mengngerammu, ingatlah diriku, maka saya akan mengingatmu. Angngerangi Puang Allah Ta'ala, pasti nangngerakko Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, ya idi sai-sai biasa ki idi marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala di tempat-tempat tertentu. Biasa ki idi marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala hanya di masjid. Biasa ki marengngerang hanya di pengajian. Biasa ki marengngerang di musolla. Naikia selain daripada tempat itu, biasa lalo takkalupaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Ri dare'ta takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala, di pasae takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala, ri kantoro'ta takkalupaki lao ri Puang Allah Ta'ala, ri onro jama-jamatta biasa laloki takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang pada akhirnya, nasaba takkalupaki marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala, tidak jarang di antara kita melakukan kemaksiatan atau melakukan sebuah dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponco'na ada, nigi-nigi tau marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala, musti engka Puang Allah Ta'ala marengngerang lao ri atanna. Bettuang parengngeranna Puang Allah Ta'ala lao ridi, bettuanna ada, iyanaritu najellokakki laleng-laleng malempu. Maka dari itu, makkeda anre gurutta to panritae, ingatlah Allah saat engkau senang, maka Allah akan mengingatmu saat engkau susah. Angngerangi Puang Allah Ta'ala ri wettummu manyameng, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nangngerakko ri wettummu masusah. Maka dari itu, jamaah dimuliakan Allah, iye jancinna Puang Allah Ta'ala. Napekkogiro carata marengngerang lao ri Puang Allah Ta'ala? Salah satu caranya ya adalah itettongeng sumpajang lima wettue. Iyanaro onronna kaminang malebbi marengngerakki maddampe-dampe lao ri Puang Allah Ta'ala, iyarega massikkiriki lao ri Puang Allah Ta'ala. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Nigi-nigi to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, musti masennang, musti manyameng, tentram hatinya saat maddampe-dampe massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Karena memang sesungguhnya saat berzikir, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendatangkan ketentraman, kesejukan, kedamaian dalam hati manusia. Jamaah dimuliakan Allah, yakko engkaki maddampe lao ri Puang Allah Ta'ala, wedding jaji Puang Allah Ta'ala nawerengngi atennangeng ri laleng atitta. Na nigi-nigi tau punnaiwi ati matennang, wedding jaji insya Allah sininna ampe kedona werekkadana maddupe bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wedding napapole pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, jamaah dimuliakan Allah, jancinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang marajana dalam surah Ghafir ayat yang ke-60. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, majjanciwi Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko, walakko. Mintalah, saya akan berikan. Berdoalah, saya akan ijabah. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, sibole-boleki marellau ri Puang Allah Ta'ala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba najanciki Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau marellau ri aleku, maka saya akan berikan. Tetapi terkadang biasa idi mengeluh, makkeda, esso wenni na kasi marellau ri Puang Allah Ta'ala, napappada-pada seddi de'pa gaga napaddupa paddoangekku Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, parellui itana marilaleng ri laleng atitta teppe makkeda, majeppu sininnaro parellautta, paddoangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, natarima manengngi Puang Allah Ta'ala. Hanya saja terkadang, jamaah dimuliakan Allah, kita hanya terkadang memaksakan apa yang kita inginkan. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan doa hambanya. Itu bukan yang diinginkan, tetapi apa yang dibutuhkan oleh hambanya. Sekali lagi, terkadang kita mengharap doa kita diijabah sesuai dengan apa yang diinginkan, tetapi terkadang Allah mengabulkan doa hambanya itu sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh hambanya. Maka sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, aja tapattedennuang marellau ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah, yang keempat, jancinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang marajae, iyanaritu engka ri lalenna surah Al-Anfal ayat 33. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Eh Muhammad, de nacallako Puang Allah Ta'ala. Allah tidak akan menghukum umatmu yakko engka moi sitinaja alena beristighfar. Allah tidak akan menghukum umatmu, hai Muhammad, kalau umatmu itu senantiasa mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye jancinna Puang Allah Ta'ala. Meloi Puang Allah Ta'ala naddampengi sininna dosa-dosata. Dan Allah akan menghindarkan kita daripada azabnya atau hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapancajiwi aleta to sennanna, to sennanna lino. Tapancaji aleta to sennanna, to sennanna ahera. Fekkogi carana? Tafegai syukkuruki sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tafegai aleta marengngerang, maddampe-dampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, tafegai aleta mareppe lao ri Puang Allah Ta'ala dalam ibadah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, perbanyaklah istighfar. Mammagi-magi, insyaallah, ri lalenna uleng Ramalang, napaddupa maneng sininna jancinna Puang Allah Ta'ala, khususnya kita yang ada di Masjid Al-Ihsan Salok Bulu ini. Mammagi-magi, insyaallah, sininna agi-agi iyelori ri lino nennia ri ahera, napaddupai Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu. Innahu huwas samiul alim.